pour toi, entre dans la mer dans les bras, et les paysages autour de ma tête. Toutes les plantes sont ivres et portent leur printemps sur leurs tiges, que les vents bâillonnent au milieu des forêts qui résonnent de leur sens. Les arbres sont debout qui connaissent nos secrets. Toutes les portes s'ouvrent par la puissance de tes rêves. Chaque musicien a tes sens comme instrument et la nuit en collier autour de la danse. Car nous amarrons les orages au bras des ordures de cuisine. La douleur tombe comme les murs du Jéricho. Les portes s'ouvrent par ta seule puissance d'amour. Au Mabarigor, nous sommes toutes les cloches de l'amour et de la vie. La carte s'éclaire comme ce visage que j'aime. Deux miroirs recueillant les larmes du passé et le peuple de l'aube, assiégeant nos regards. Mon prochain invité, mesdames et messieurs, est un poète haïtien qui a eu la gentillesse de nous faire l'honneur, il y a environ 2 ans, de venir travailler chez nous à Longueuil. C'est un écrivain, un poète, un animateur de radio. Il est très, très, très connu et respecté dans sa communauté. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, accueillons chaleureusement Pierre Emmanuel. Là, c'est ce vitrail. Il me semble qu'il manque de l'éclairage, mon cher Alex. On va faire avec. Sinon, non, il est sombre, c'est un homme noir. Ça aurait pu prêter à confusion. Merci pour vos commentaires. Bonsoir. Une fois de plus, merci à Roger qui nous entraîne souvent dans des avenues folles, des aventures extraordinaires. Et ça a commencé il y a 2 ans. On a eu une expérience extraordinaire. Et ça me fait plaisir ce soir d'être avec vous. Il faut, comme tu le sais Roger, m'arrêter quand il le faut parce que je commence avec un texte un peu lourd, c'est de mon dernier recueil, À mes risques et paroles. C'est un texte hommage à les 300 000 victimes de la catastrophe du 12 janvier 2010, le tremblement de terre en Haïti. Et surtout à mon neveu, Seth Augustin, que j'ai perdu lors de ce tremblement de terre. Le soleil de janvier n'a plus la même saveur. La musique du vent n'a plus la même douceur. Port-au-Prince survit à l'effroi de mourir. D'années novices ont joué avec ma ville, jusqu'à la briser. Que reste-t-il de mon pays? Aurons-nous jamais assez de fleurs pour saluer leur mémoire, embaumer leurs souvenirs? Pourrons-nous oublier le chagrin du jour où cette terre a tremblé? La cathédrale s'effondre à la dernière note du libérat et devient poussière de décombres. À ses pieds, le palais beau et majestueux fait sa dernière génuflexion, ultime image de fin de monde. Un après-midi de janvier, ma terre devenue immense déchirure, crie entre les murs, mes rues devenues corridors blessés pour hordes de corps muets, le vent pue la mort et sec qui se bat pour sortir des décombres. Les heures passent et Seth continue de chanter son ultime combat contre la bête affreuse, lui fauchant sa jeunesse. La terre libère sa colère comme une bête féroce par les cris étouffés sous l'immense drap blanc de titanien. Silence. Un pays sanglote. Deyo, m'appelez Deyo, Haïti, oh. Deyo, m'a chanté Deyo,
Haïti. Au loin, la voix de Totobissin, emportée par le vent, me laissant seul dans le délire de ma souffrance contenue. Chaque pierre porte les traces du jour où Port-au-Prince a tremblé, le jour où tant de rêves se sont enfouis dans le ventre de la terre. Moment d'indicible douleur. 34 secondes pour nous rappeler toute notre fragilité d'homme. Dans Port-au-Prince en lambeaux, un chant envahit les rues, déchirant le silence de la ville, comme une immense rumeur. Veuves, mères, amantes, orphelines, cohortes de survivantes reprennent en chœur l'hymne à la vie. Ô Haïti, quelle joie de te savoir vivante. En louange de par toute ta résilience, à genoux, le cœur en larmes, ton sourire masque mal ta souffrance. Ouvrir les yeux de l'autre côté de la brûlure, dans la noirceur des mots, reprendre son souffle, jeter la dernière poignée de terre, fermer le battant ouvert sur l'insoutenable. L'horreur, laisser tomber le rideau sur le jour où Seth a mangé son dernier bol d'avoine. Port-au-Prince croise les bras sur son cœur meurtri, interroge le vide. Ma ville s'arrête à mi-chemin de la douleur pour tenter de faire revivre la vie, sortir du cauchemar, exorciser les lieux, invoquer les esprits, ouvrir le passage à ceux qu'on aimera toujours. J'ai vu ma ville baisser lentement les yeux pour pleurer ses enfants disparus. Cette nuit, j'ai encore rêvé de Port-au-Prince. Ma ville au trop-plein de misère, ma ville de faste et de fête, ville de caprice et d'extravagance, Port-au-Prince sur la croix des mots sales, Port-au-Prince crucifié, noyé de bave et de sang. Port-au-Prince laisse éclater sa fureur. Moi, je laisse exploser mon chagrin. Ce soir, je me ferai une fois de plus caresser par ma ville aux mains tremblantes. Port-au-Prince, j'ai parcouru le monde pour ramasser une à une tes lettres de noblesse, te composer une musique belle et douce, mélodie du bon vieux temps. Ô ma ville d'amour, j'enterrerai ma rancune contre toi. Je m'assoirai sur tes genoux pour te parler de Jacobin noir, de robes macérées aux cerises, au quénep et à la cannelle. Port-au-Prince, ma ville, quand je pense à toi, je frémis d'embarras et de plaisir. J'aime me promener le long des plages, couleur crépuscule, découvrir des objets naufragés, couverts de cicatrices. La mer, aux manières douces, malgré le vent et la houle, raconte toujours son histoire au coucher du soleil. Le souvenir des feux du bateau qui s'éloigne lentement du port, les rumeurs de la ville couvrant peu à peu le bruit du moteur. Longtemps encore, il restera seul sur le quai, pensant à ce dernier baiser qui ne devrait avoir plus aucune importance. Pourtant, la douleur au creux de l'estomac traduit toute la tristesse qui s'empare de lui. La mer s'ouvrira pour me laisser passer. Je lui fredonnerai comme une berceuse mon poème pour un temps marin, des mots balbutiés en guise de silence pour calmer la colère des tempêtes. Le ciel redeviendra couleur d'azur, le sable de la liberté ne sera que plus chaud. Naviguer sans savoir où aller, effacer les traces de son périple. La mer et lui ne font plus qu'un à l'horizon. Seul le nulle part l'enchante, se faire envahir par la salinité de la mer. Dans son monde, seul l'absurde est absolu. Tout s'enfuit vers la mer. Un voyage en aller simple, tenter de renaître sur des rives incertaines, entre deux ombres qui marchent sur les eaux, atténuer les névroses. La mer rassure, au coucher du soleil, ne reste que le clapotis des vagues. Je reste là, immobile, sans parole, attendant la lumière incertaine de l'aube, contemplant ces bateaux rouillés, reconstituant leurs souvenirs, ballottés par les vagues. Je pouvais rester là, à les regarder longtemps, sans bouger, sans rien dire,
m'enivrer de leurs histoires de marins. J'aimerais être marin, ne rien attendre de la terre ferme. Mon sac de voyage sur le dos, je m'en irais de port en port. J'ai toujours regretté cette nature que je n'ai pas, ne rien regretter de ce que je laisse derrière moi, chercher le port le plus proche, tout simplement. Je suis un marin, sans bateau. Je sais qu'il existe quelque part en haute mer une pierre qui porte mon nom, un récif qui me guette. Capitaine naviguant sur terre ferme, à contre-flux des colères océanes, je n'aurai pas de coque arrachée, de temps en temps, je navigue en aveugle. La tangente de l'angle a déterminé la position du soleil face à l'horizon. Les plis autour des yeux du ciel justifient toujours ces silences. Accroché au bastingage entre ciel et mer, je m'approprie l'infinité du bleu. Étreinte vague pour passer à travers les questions sans réponse. Étrange saluité du baiser. Les absences deviennent plus supportables. L'air frais de la mer guérit le blues qui déchire la poitrine. Le soleil hisse le voile sur le bateau qui lève l'ancre. Mes cris marins mélangés au bruit trivial des machines. Je tenterai encore de combler la mer en attendant ton retour. Des gribouillages d'enfants dans le sable, signe cabalistique pour appeler le vent de la mer. Nos rêves iront plus loin, accrochés à la queue du cerf-volant. L'oiseau devient compagnon de voyage. Franchir la limite jamais traversée de la mer, voir de plus près les fissures entre les vagues, écume brûlante de soif inassouvie, ne plus s'inquiéter des picotements du sel marin. Le masque tombe, la mer a le don de guérison. Est-ce que vous êtes capable de supporter mon ami? Merci. La voix de Mercedes Sosa se brise en criant « Ay, un niño en la calle ». Ils ne savent plus si le jour succède à la nuit. Dans les purs du temps, ils ne savent plus si la nuit fait renaître le jour. Ils rêvent d'une aube nouvelle ou d'un crépuscule de ciel étoilé. La nudité de leur âme finira par éclairer nos chemins. Dans la tendresse des moments irréels, je t'offre ce qui me reste d'innocence en guise d'offrande d'éternité. Ô mon pays, mon mal-aimé, j'ouvre ma boîte magique pour t'offrir le bruit de l'eau, le bruissement des arbres, un morceau de paradis, comme un rêve réalisé. Une voix infiniment mélodique descendait comme un soupir dans la nuit, une musique de rêve frustré par-delà son repos subtil et délicieux. Elle continue d'illuminer nos solitudes. L'insaisissable est là, Fitzgerald. La vie coule, indifférente entre ses rives, maquillée de blanc comme la mort. Vie posée sur des bûches entassées vulgairement, sans rituel. Vie porteuse de toute l'infortune de la famille humaine. Pénible contemplation solitaire. Amis fous, je vous écris pour vous dire que j'ai encore rêvé de soleil sous mes fenêtres, par-delà le vide et la distance des villes. Je vous sers mes mots les plus parfumés, malhabilement assemblés, car trop longtemps cloîtrés. Troupeau agréable de la faune humaine, gardez tiède ma place. À l'heure où la lune cède naïvement sa place au soleil, je vous écris pour vous dire, au-delà des rides sur nos mains et des plis autour de nos yeux, au moment où l'ivraie de la mort nous frappera, je garderai la sincérité de nos poignées de main et de nos baisers fraternels. La pluie tombe sur la ville déserte et sale. L'odeur de la terre envahit ma gorge, jusqu'à engourdir mon cerveau. Rampant comme un serpent dans la terre mouillée, les jets de pluie effaceront les empreintes. Ce soir, l'odeur de la terre nourrira le poète. Je reconstruirai ma maison près du ruisseau qui mène à la forêt blessée. Je viendrai tous les jours, sarcler ces herbes folles, panser ces plaies qui saignent, ramasser les feuilles de la morte saison. Les pétales brûlés par les feux qui alimentent nos folies, la forêt ne sera plus orpheline. Je monterai la garde
contre les gestes tourbillons qui tuent en silence. Sur ce chemin étroit et long, des reflets d'âme nous accompagnent. Lente marche longue et lasse, dans les pas des étoiles, le rythme de nos souffles résonne comme un tam-tam lointain. Nous avons traversé des torrents de larmes pour écouter la voix du sang. Merci. Quelques poèmes de son dernier recueil qui s'intitule Amérisques et paroles, qui est sorti il y a environ un mois. J'avais été à la première, au lancement d'ailleurs. Et voyez-vous, je vous ai dit tantôt que la Haïti était très bien représentée. J'adore, moi, les mélanges de cultures. Et je suis très très heureux que nos amis haïtiens ont accepté de venir nous rendre visite cet après-midi. Bon, il nous fait plaisir maintenant de vous annoncer que nous avons ajouté un volet supplémentaire à notre récital de poésie, qui est un volet scientifique. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, accueillons chaleureusement le professeur Éric von Schnoll. Voilà. Vous voyez bien, von Schnoll? Oui, je pense que je vais enlever ça. Ok. Vous Je n'avez pense pas... bien que je vais enlever ça là. Oui. Voilà. Bonsoir, mon cher Michael. Bonsoir. Chers amateurs de poésie et consommateurs avertis, je vous présente un nouveau produit révolutionnaire. Vous savez fabriquer. Oh là là! Ça c'est très scientifique. Vous savez votre chien, mais depuis quelque temps, celui-ci est moins enchoué. Toutou est maussade. Placez la main sous son estomac et voyez s'il est enflé. S'il présente une tumescence, nous savons ce qu'il faut pour redonner à votre meilleur ami tout son entrain. Avec 2 cuillères à thé de laxatif canet Rex-Lax, Toutou reviendra à la normale. Votre relation avec votre quadrupède préféré redeviendra des plus conviviales. Et n'oubliez pas, avec Rex-Lax, Toutou relax. À la prochaine. Et voici, mesdames et messieurs, un texte qui m'a été soumis par un jeune poète, plein de talent, qui a déjà travaillé une ou deux fois avec nous, qui se promène régulièrement dans les récitals de poésie, qui s'appelle Jérôme Godot. Voici un texte qui s'intitule « L'âme imaginaire équité ». Il veut dire être, j'imagine, ou laisser être. Arrachés à notre grillon et à nos mères, nous planons sur un sol impropre à ce que nous sommes. Celui-ci touchant notre envie d'être. Contraints par le vol des goélands de la longue traversée, nous avons produit, doré et jusque dans leur nid, les richesses de leurs cieux, pour eux et eux pour nous. Que fiers. Écoutez, il ne faut pas qu'avoir aimé ces airs rythmés pour savoir et connaître l'entendement de ce qui est insu. Et cet état de ne point pouvoir être, ou nul enracinement n'est possible, car nous n'avons point conquis de terre, ni été colonisés en cette terre, mais nous avons travaillé cette terre et nous avons servi leurs besoins d'être. Pour nous, voir le haut pôle c'est d'or, 5 gorgées d'un décor offert par eux qui nous fuirent au moment d'être égaux. Par contre, j'imagine qu'enfant, ils eurent peur de dormir avec la nuit sombre,
Mais il faut que pour ces goélands, nous n'étions que de simples petites points dans un champ brûlant, garni de jolies fleurs blanches. Et un jour, nous sommes passés pilotes en chaîne affranchis sans armes. Libre, oui, mais tout ça, l'ouverture fut un espoir mort, un phare de jour pour avoir voulu bannir les 10 crimes d'une nation. Alors, encore subtilement cernés par d'autres goélands, nous nous sommes fait faire ce que nous avions fait aux cailloux de leur nation. Un joug qui en fut un des cas où le corbeau volait toujours plus bas que le goéland, toujours ailé, c'est l'acier par le ras du sol que nous avons compris que pour être libre, il faut d'abord être et jamais soumis à Babylone. Ainsi, nos pieds mouillés par mar, l'État les nards teintés luttèrent en roi afin de donner une origine le droit d'être humaine sur une terre assumée, mais sans racines aussi attachées. Il faut estimer l'histoire, croire en l'avenir, et ne pas oublier qu'un jour, au bas de ma plage, il y eut Magabar, là qui m'aurait fait naviguer vers l'océan de la liberté, et l'espoir d'être enfin cet oiseau aux 1000 couleurs, car en éliminant les haines, nous aurions la fierté d'être devenus allègres. Et ça, c'est un texte de Jérôme Boudot.